Turu dipangane Wak. Aduh. Kalem Mas. Turu dipangane Wak, Bro. Ono wong turu dipangane Wak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dengan Head Channel Sport Fishing kembali. Hari ini siang hari ini ya, saya mau mancing di Rumpun Badung kembali. Saya sendirian hari ini karena tadi menghubungi teman saya tidak bisa. Dan tadi teman saya kerja itu ada yang mau berangkat ke sini, tapi saya nyusul dia duluan. Siapa tahu sudah ada di situ dia. Oke, sambil nunggu tukang perahunya ke sini menjemput saya, kita lanjut nanti ya. Salam Joran Melengkung, satu hobi ya. Itu bapaknya sudah mau menjemput ya. Saya sendirian, tidak ada barengan. Kelihatannya di Rumpun Badung itu, di rumpun sana itu sepi. Cuman beberapa orang yang mancing tuh 1, 2, 3, 4, 5, 6 orang. Jadi persentase untuk poin rebutannya itu rebutan mendapatkan ikannya itu lebih besar untuk mendapatkan ikannya ya, karena pesertanya sedikit tuh. Kayak lomba aja. Oke, lanjut dulu ya, kita tunggu. Tuh bapak perahunya sudah mau sampai. Nih perahunya. Cuman beli udang 15.000 tadi. Tak kira bapaknya yuk yang menjemput kok. Oke, siap. Miris. Ada semoga Mas. Jarang. Oh dalu. Jarang kabar nggih wae dalu. Oke, berdua aja nih dengan Mas Sowo ini. Mas Faridnya. Ini yang menggayu perahunya, yang jemput saya. Saya kira tadi Pak siapa Pak? Bapak ya? Pak Len. Oke, lanjut nanti ya sampai di Rumpun. Saat ini saya sedang berada di Rumpun Badung ya. Monggo siapa yang mau nyusul. Ini bro, kalau mau lihat usahaannya nih seperti ini. Nah nih, lumayan 3 jari, 3 wojo nih, 3 jari. Ini dapat kedoan. Nah, kedoan. Berapa ekor? Udah 10 ekor ada. Anginnya lur, anginnya nih mulai datang nih. Kalau cuacanya sana udah hujan sana udah hujan, anginnya kesini tuh udah dingin tuh. Sudah sana udah turun, kelihatan airnya turun sana. Tuh berteduh bro. Tadi sempat hujan dari sana, tadi hujan. Sekarang tuh hujannya lari ke sana.
sama anginnya. Jadi sudah kelihatan cerah ya kawasannya tuh. Nah, tadi yang di situ tadi juga minta untuk dijemput berteduh di sini. Cuman tadi ombaknya pas gede jadi enggak berani jemput. Bertahan di situ kebetulan. Ya alhamdulillahnya apa? Cuman lewat aja tadi. Hujannya sama wah, anginnya. Sekarang kita ini aja betul-betul lanjutin lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ono cintane, semoga ada cintanya di sini. Makan. Makan aku telah. Tuh. Wah, keloknya apa? Dirundung. Keloknya dirundung. Sama. Lagi. Turu disamber sing turu mau to disamber. Walah jebole ono iwake. Ngeri. Hati-hati bro. Sasare ndi sasare? Cedake sik. Wah. Turu dipangan iwak. Aduh. Kalem mas. Turu dipangan iwak, bro. Ono wong turu dipangan iwak. Asem. Oh, selamat. Yes. Mantap. Wah, asem. Konyol. Jos. Iki Pak sampeyan iki. Ngeri lho. Jos iki kayak sing turu kae lho. Ora iwake sing ditap malah wonge ditap piye iki. Mantap. Walah. Mar rezeki wis piye meneh. Mantap iki wis mantul. Rumpon Badung, bro. Strike kiper. Bisa, Mas. So nyantol. Kiper nyantol. Eman ayo. Eman ojo ngantek ucul. Jangan sampai lepas. Eman. Walah, dilepasin. Wah, tuh yang sebelah situ juga ceplek apa anu? Oh, wedokan. Lumayan gede loh. Wedokannya gede. Lele Wakanda. Mantap. Hati-hati, patile.
Hati-hati patile. Gue di dulu. Oh, kedoan, bukan lele Wakanda, kedoan, bukan sembilang. Mantap. Tuh, dapat sembilang lagi. Tuh ada yang dapat sembilang, gede, gede, mantap. Sembilang. Aku masih di sini. Ini bersama joran hitam dan joran merah. Nah, ini. Nah, oke, masih nunggu di sini strike-nya kakap. Itu masih dapat sembilang tadi. Masih banyak yang mancing di sini. Sudah sore, jadi saya akhiri aja mancing kali ini. Saya boncos, tapi tadi ada apa ini momen yang sangat bagus ya. Ada yang dapat kakap sembilang, terus kedoan, mantap. Ini mas ini dapat kiper terus ini. Ayo mas, strike mas. Ini tadi udah beberapa kali dapat kiper terus segini-gini ya, segini-gini ya. Kipernya tuh 5 jari, mantap. Umpan Mbak Roh Badong. Coba aja kesini. Jumpa lagi dengan channel sport fishing lain waktu ya. Oke, ciao, salam satu hobi.